Hallelujah. Isu nga saan tayo nga mas daaw no apay nga nakabasbas siti pamati dagiti absat tayo. Amen. Hallelujah. Ngem ita arabii nagasat tayo amin ita. Apay gapu ta aduman ti makan tayo no madamdaman? When ngem haan laing nga dayta kakabsat ti gapuna. Gapu ta adda tayo ita nga rabii nga agtingeg iti sao ti Apo. Amen. Ket no adda ti maturog nga kaabay yung kakabsat ket reengin nyo idan. Tangan nga ni tayo nga manganen. Tadaytoy nga paset ti serbisyo tayon kakabsat iti palagipan ti Apo no kasano ti mang padakkel ken mang patibker ti pamati tayo. Amen. Agsagana tayo nga ruden. Umuna, inikan na tayo amin ti Apo iti rukod iti pamati. Iti English ko na nakit measure of faith. Masarakan dito yung kakabsat iti taga Roma kapitulo 12 versikulo 3 dati ti kunana. Gapu iti parabor ti Diyos kanyak ibagak daytoy kada kayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo nangatngatu ngem ti rumbeng. Natanang kumaket di ti panagpampanunot yu ket usigen ti tunggalmay sa ti bagina kas mayan nurot iti rukod ti pamati nga inted ti Diyos ken kuana. Kaya't nasawin kakabsat at dati rukod ti pamati nga inted ti Diyos kada tayo amin. Amen? Ngem rukod laeng. Adda kada tayo ti mang padakkel wenno baybayan tayo amatay dati pamati. Amen? May kadwa. Masapul tayo adenggen iti mensahe ni Apo tayo Hesu Kristo. No kayat tayo apadakkelen, ti pamati tayo akas Kristiyano. Ulitik manin kakabsat. Masapul tayo adinggen ti mensahe ni Apo tayo Hesu Kristo, no kayat tayo nga padakkelen, ti pamati tayo akas Kristiyano. Laglagipen tayo kakabsat nga, ti pamati ket umay babaen iti panagdengeg. Akas ko na iti taga Roma 10 versikulo 17 ngarud umay ti pamati babaen iti panagdengeg iti mensahe. Kas iti ubrain ta itang arabi kakabsat. Umay ti pamati babaen iti panagdengeg iti mensahe ket umay iti mensahe babaen iti panaka ikasaba ni Kristo. Ti mensahe ni Apo tayo Jesus ti dinggen tayo. Gapu ta isu ti paggapuan, pangulo, ken pagpunuan ti pamati tayo. Akas ko na iti Hebreo, kapitulo 12, versikulo 2, kuna nakakabsat ket, di tay isinsina ti mata tayo ken ni Jesus, a pangulo ken mangpunno, mangtungpal, iti pamati. Saan anaupay ni Jesus gapu iti krus, ngem gapu iti rag-o nga agururay ken kuana, di na pinanpanunot ti pannakaibabain iti ipapatay iti krus, at daitan as itutugaw iti makanawan ti trono ti Dios. Hallelujah. Magustuak launay ti rugida iti nga versikulo kakabsat. Kuna nakit, di tay isinsina ti mata tayo ken ni Jesus. Kakabsat, masapul nga kanayon tayo nga kitkitain isuna. Masapul tayo. Hallelujah. Akan kanayon tayo nga basbasain isuna. Laglagipin tayo kakabsat nga. Dahito nga sao, kit nagbalin na lasag. Amen? Word made flesh. May katlo pamuspusan amang padakkel ti pamati tayo kakabsat ket patyen tayo dagiti bilen ni Apo Jesus ken masapul met nga tungpalen tayo dagiti pagayatan na.
Nung basahin tayo dito kakabsat kit adu dagiti bilin na adu met dagiti pagayatan na. Amen? Adati dua nga mamati kini Apo tayo Jesus. Ket gaputi pamati da ken kuan nagsidao pa isuna iti pamati da. Ti munakit masarakan iti San Mateo kapitulo 8. Adati maysa nga centurion ket ti adipen na ket agid ita kenhaan na makagunay. Imbaga ni Apo Jesus nga umayak nga rod dita balay mo kunana iti daytoy nga centurion. Idi imbaga dayti centurion nga agsao kalaeng ket maimbagan tu ti adipen ko. Isa umlaeng ket maimbagan tu ti adipen ko. Kabsat daytoy tinaisurat iti San Mateo kapitulo 8 versikulo 10. Ket idi ani Jesus nangeg na daytoy nagsiddaaw ket kinunana kadagiti sumursurot ken kuana pudno kunak kada kayo nga uray iti Israel jak nakasarak iti kastoy kadakkel ti pamati. Hallelujah. Iti may kadwa ket masaraken iti San Mateo kapitulo 15. Dati kakabsat ket may panggep iti maysa nga ina nga anak nga ti anak na ket linuganan ti demonyo. Nagparintumeng ken nagpakpakaasi ken ni Apo Jesus. Ket uray nuhaan kuma nga paglaingin ni Apo Jesus ti anak na gaputahan nga Hudyo isuna ngem intultuloy na ti nagpakpakaasi. Ket daytoy ti kunay ti San Mateo 15 versikulo 28. Iti kasta kinuna ni Jesus kinkuana, babae, dakkel ti pamatim, maited ken ka ti dawat mo. Ket iti daytamit lang nga oras, imimbag ti anak na. Hallelujah. Kasano nga imimbag ti anak ti babae? Kasano nga imimbag ti adipen ti centurion? Gapu ta pinatida ti imbaga ni Apo tayo Hesus Kristo. Gapu ta pinatida. Hallelujah. Ket imbaga ni Apo Jesus kadakwada nga dua, dakkel ti pamating. Great is your faith. Kunana. Hallelujah. Ti maudi nga pamuspusan amang padakkel ti pamati tayo kakabsat ket babaen iti panagkararag. Amen? Akasimbaga ni Apo Jesus kadagiti adalan na insungbat na masarakan iti versikulo 29. Kararag kunana. Kararag laeng iti makapaksiat iti dayta akita ti espiritu insungbat ni Jesus ket awanen sa bali. Laglagipin tayo kakabsat nga no agkararag tayo ket saan laeng adda tayo ti agsasao. Ulitik man kakabsat. Laglagipin tayo nga no agkararag tayo ket saan laeng adda tayo ti agsasao. Kakabsat haan nga umel ti Dios. Hallelujah. Han nga umel ti Diyos kakabsat. Masapol tayo min nga denggen iti bagbagana kada tayo. Daytoy nga nasantuan nga sa uti sa kakabsat, nasantuan nga sa uti Apo. Isu ti pangibasaran tayo. Kadagiti na Diyosan nga aramiden tayo. Amen. Usarin tayo daytoy akas insurat ni San Pablo iti may kadwa nga Timoteo kapitulo 3 versikulos 16 ken 17 nga kunana ket impaltiing ti Dios ti amin a nasantuan a surat ket naserbi a pangisuro iti kinapudno pangbabalaw pangator iti biddut ken pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios
ket si sasagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Adda amin ditoy nga kabsat. Amen. In closing kakabsat, subyak man DJ paset nga bagak tatay nga ti pamatikit umay babae ni ti panagtingig. Sino kada tayo ti napanangan ita Genki sushi. Hallelujah. Kakabsat, ti pamati kunanakit umay babaen iti panagtingig. Kakabsat no agtugaw kay jay Genki kit idi adda dagiti makitkitam dagiti na duma-duma nga klase ti sushi hanket din. Idi sakbay nga orderem pay adda dagiti makitkitam no kwan. Adda dagiti unagi, adda dagiti salmon, adda dagiti tuna, na duma-duma nga klase nga umay lumablabas. Kakabsat ti panagdengeg tayo ti pamatikit kasla kasjay. Haan lang nga umanay nga kitkitain tayo nga lumabas ti pamati. Haan lang nga anay nga agdengeg tayo iti pamati. Masapol nga mangala tayo med ket kanin tayo tapno papigsain na tayo. Amen. Haan lang nga nagimas kibot nga lumabasin ni. Oo nagi magmayat kita na ni. Masapol kakabsat nga alain tayo med. Hallelujah. Aday di paset isalmo nga kanana nga taste and see that the Lord is good kunana. Kakabsat ti pamati kit kasta dengeg tayo nga dengeg im awan serbina nuhan tayo met nga i-aplikar dagiti mangmangeg tayo. Amen. Kakaasi tayo tumit lang agkit kita kumapkapsut nuhan tayo nga kanen. Ket kakabsat Deji maudi nga paset nga panagpatipkat ti pamati nga kung naktatay nga te ikararag tayo. Ket no daduma adda dagiti makikita tayo nga hante nga amuno makanta gijay ngem aday ti plato hangket din. Dagiti ti pagkararagan tayo no daduma. Tanong padasin to ket apo jak amuno anya daytoy ngem tulungan nak nga mangan. Hallelujah. Laglagipin tayo nga, inikan na tayo ti Apo, iti rukod ti pamati, ket adda kada tayo, ti mangpadakkel dati a pamati. Amen. Iso nga, nagasat dagiti ubing ita, dagiti ubing tayo, da tayo nga makaamoy ti Diyos ta, adda tayo nga mangi pakaamu kadakwada, kadagiti nasantuan nga sa ti Apo. Amen. Hanya kasla dagiti naganap tayo idi nga handa pa nga nang may sakat dagiti idi kakabsa. Masapul tayo nga denggen ti mensahe ni Apo tayo Hesu Kristo no kaya tayo nga padakkelen ti pamati tayo akas Kristiyano. Amen. Masapul tayo met nga patyen dagiti mangeg tayo nga sauna ken masapul met nga aramiden tayo dagiti pagayatan ni Apo tayo Yesu Kristo. Laglagipin tayo kakabsat nga hanlang nga umanay nga mangig tayo, masapol nga aramidin tayo met. Kunanay di Santiago ket ti pamati nuhan nga maiduyugan iti trabaho ket awan met la serbina. Dayjay ti natay nga pamati kung kunanay di. Ket ti kamaudyanan nakakabsat ket ikanayon apan nagkarkararag tayo. Amen. Hallelujah. Panagkarkararag tayo kakabsat. Uray de kasla deti bagyo nga umayta. Uray no kararag tayo ket no adanto man ti makita tayo nga update nan ket kasla makuha man deti panagpanunod tayo. Agkararag tayo latta. Amen. Agkararag tayo, ket dawatin tayo kinaapo tayo Hesu Kristo. Akas tayo ito'y titulo, ti mensahe tayo itang rabi, Apo Jesus,
punwam ti pagkurangan ti pamatik. Amen.